Kite. Bugün sen bucaksız ocağına bir yer geldi. Atranos. Bu kaleler düştüğünde Allahu Ekber. Bursa'yı bizden kim koruyabilir Osman Bey? Ey gidi Bursa. Ya sen Osman Bey oğlu! ya da ben. Orhan Bey! Ama siz madem sevinirsiniz, Ben bir rüya gördüm. Osman'ın oğlu. biz küçüklerimizin zaferleri. Buna daim seviniriz. Halime'min mezarını kazardım. Orhan. Sultan Hazretleri ile görüşmek için geldim. Belki de vakti gelir ha? Aklı en zalim pusatıdır derler. Osman Bey oğlu Alaaddin Bey. Kimin pusatı daha zalim göreceğiz. Biz sizi daha çok sevindireceğiz. Destur! Vereceğiz. Osman Bey! Kuruluş Osman